Аудио хаҫат. Яппунсене пысӑк ҫухатусӑр ҫапса аркатрӑмӑр. Нихӑҫан та паянхи кунпа кӑна ҫырлахмалла мар. Яланах ҫӗнӗ ӗҫсем, шухӑшсем пулмалла, тет Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗ Харитон Петров. 97 ҫулти ветеран Вӑрнар районӗнчи Туҫи Ҫармӑс ялӗнче пурӑнать. Ҫулӗсем чылай пулин те вӑй-хӑватлӑ-ха вӑл, хастар, сад-пахчара ӗҫлет. Харитон Петрович шухӑшӗпе вӑрӑм ӗмӗрӗн никӗсӗ чылай япаларан ҫирӗпленет. Ҫак шутра ҫемьене, ял-йыша, тӑван ҫӗре, ӗҫе юратни те, сывӑ пурнӑҫ йӗрки те. Хӑй вӑл, сӑмахран, ҫак тарана ҫитсе пӗрре те пирус туртса курман, ҫуралнӑ ялта тӗпленсе пурӑннӑ, тӑван колхозра ӗҫлесе тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ. Ӗмӗр иртет, ним лайӑххи те курман, тет хаш сывласа ветеран. Ку сӑмахсемпе тем тесен те килӗшмесӗр май ҫуках. Ҫак ӑру ҫыннисен пурнӑҫӗ ҫӑмӑл килмен. Харсӑрлӑхпа паттӑрлӑх кӑтартса вӑрҫӑ вут-ҫулӑмӗ витӗр тухнӑ, ҫутӑ малашлӑха шанса арканнӑ ҫӗршыва ура ҫине тӑратнӑ, вӑй-хала шеллемесӗр ӗҫлесе халӑх хуҫалӑхне ҫирӗплетнӗ. Ялти шкулта ҫичӗ класс пӗтерсен Харитон Петров Вӑрнар техникумне ветеринари уйрӑмне вӗренме кӗнӗ. Унта вӗреннӗшӗн тӳлемелле пулнӑ, анчах укҫа ҫук. Хамӑр ял ачи чукун ҫул ҫине ӗҫлеме кайма сӗнчӗ. Харитон Петровичпа калаҫнӑ май сӑмах ҫӑмхи майӗпен ҫамрӑклӑх ҫулӗсем патне ҫаврӑнса ҫитрӗ. Унӑн ашшӗне ҫавӑнта ӗҫленӗшӗн Вӑрнарта хваттер панӑ. Чукун ҫул станцийӗ ҫывӑхӗнчи баракра пурӑнатчӗҫ вӗсем. Кашни кун юр хыратӑн та 5 тенкӗ параҫҫӗ тесе ӑнлантарчӗ хайхискер. Укҫа кирлӗ. Вырсарни кун кайрӑм. Кунӗпе юр хыртӑм. Каҫхине чӑнах та пилӗкшер тенкӗ валеҫсе пачӗҫ. Савӑннипе укҫана кӗсьерен кӑларатӑп, ҫавӑркаласа пӑхатӑп та каялла чиксе хуратӑп. Татах кӑларатӑп, татах пӑхатӑп. Хамӑн канфет питӗ ҫиес килет. Лавккана кайса туянтӑм, тӑраничченех ҫирӗм вара. Тепӗр кунне татах кайрӑм, тата 5 тенкӗ пачӗҫ. Те ӗҫлекен пулман ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ҫӳресе вара эпӗ шкул ҫинчен мансах кайнӑ. Пӗр эрне иртнӗ иккен. Техникума кайрӑм. Мана йышӑнмарӗҫ, кӑларчӗҫ те ячӗҫ. Чукун ҫул ҫине юр хырма каймаллах пулчӗ вара. Ҫапла кун хыҫҫӑн кун иртнӗ. 1942 ҫулхи пуш уйӑхӗнче Харитон Петровӑн та салтак ячӗ тухнӑ. Пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче килтен тухса кайрӑм. Малтан Шӑхасанти ҫар комиссариатне ҫитрӗм. Ман командӑра ялтан эп пӗчченех пултӑм. Вӑрнар районӗнчен йышлӑнччӗ. Тимӗрҫкассинчен, Енӗшрен, Канаш районӗнчи Имельтен, Анаткасран, Вӑрман Енӗшрен паллакан ачасем пурччӗ. Пире Канаша пӗр талӑк тытнӑ хыҫҫӑн вакунсене тиерӗҫ те тӳрех инҫет хӗвелтухӑҫне ӑсатрӗҫ, аса илчӗ ветеран. Килӗнчен ӑна ашшӗпе амӑшӗ, виҫӗ шӑллӗ, икӗ йӑмӑкӗ ӑсатнӑ. Хыҫҫӑнах ашшӗпе шӑллӗ те фронта кайнӑ. Атте вӑрҫа кайнине йӑмӑксем час-часах аса илеҫҫӗ. Эпӗ унта пурӑнӑп-ха, эсир мӗнле пурӑнӑр ӗнтӗ, тесе каласа хӑварнӑ вӑл. Ара, ялта начар пурӑннӑ-ҫке, ҫимелли пулман, атте ҫывӑх ҫыннисем выҫӑ вилесрен хӑранӑ. Хӑйне патшалӑх выҫӑ хӑварас ҫуккине шаннӑ ӗнтӗ, анчах ӗмӗрӗ кӗске пулчӗ унӑн, вӑрҫӑран таврӑнаймарӗ. Сталинград патӗнчи ҫапӑҫусенчен тухайман вӑл, калаҫрӗ малалла ветеран. Шӑллӗ ҫӗнтерӳпе таврӑннӑ, анчах ветеран темиҫе ҫул каялла пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Харитон Петрович Япони вӑрҫине хутшӑннӑ. Амур облаҫне ҫитсен пире, темиҫе вакунра ларакансене антарчӗҫ, карантинра виҫӗ эрне усрарӗҫ. Вара Еврей автономи облаҫне Бирибиджана илсе кайрӗҫ. Чикӗре пурӑнтӑмӑр. Часах Япони вӑрҫи пуҫланать текен сас-хура сарӑлчӗ. Кӑнтӑрла ҫыврататчӗҫ, каҫхине вара ӗҫлеттернӗ, оборона линийӗ хатӗрленӗ. Тулӑ ҫутӑлма пуҫласан ӗҫлеме пӑрахтараҫҫӗ. Кӑнтӑрла ним тума аптӑраса лараттӑмӑрччӗ вара. Ҫӳреме юрамасть. Тӳрем вырӑнта чие килӗшӗнчен пӑхса сӑнаса тӑраҫҫӗ. Пирӗн Харитон Петровичпа пуҫарнӑ калаҫу хӑй еккипе аван сыпӑнса пычӗ. Яппунсем тапӑнса кӗрсен эпир, чикӗре тӑнӑран, икӗ сехетренех вӑрҫа кӗнӗ. Пирӗн енчен пысӑк ҫухату тӳсмесӗрех яппунсене ҫапса аркатрӑмӑр. Тӗрӗссипе, вӑйсӑр пулнӑ вӗсем, Яппуни хӑратса кӑна пурӑннӑ. Вӑрҫа кайни вӑййа тухни мар-ҫке, хӑрама пӗлнӗ-и-ха тесер, ыйтмасӑр чӑтаймастӑп ветеранран. Мучи сӑпайлӑн кулса илет. Хӑратӑн-и унта, хӑрамастӑн-и, никам та ыйтман. Вӑрҫӑ вӗт, салтакра мӗнле пулассине кам пӗлет. Ир капла та, каҫ темле, шӑпа пӳрнӗ-тӗк чӗрӗ юлатӑн, ҫук-тӑк. Кама мӗн ҫырса панӑ? Теприне ак винтовка тасатнӑ чухнех тем пулать, хӑвӑн телейӳ ҫав. Манпа пӗр ҫултисем, 1923 ҫулта ҫуралнисем, пӗри те вӑрҫӑран килмен. Ялта улттӑнччӗ эпир. Харитон Петров минометчик пулнӑ, кӗҫӗн командирсен шкулне пӗтернӗ. Вӑл унтан вӗренсе тухнӑ тӗлелле миномет полкне йӗркеленӗ. Чӑваш каччи те ҫав полка лекнӗ, ӑна командир туса хунӑ. Ҫапла вара вӑл служба вӗҫленичченех 1947 ҫулхи ака уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗччен командир тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ. Малтанах чӑвашсем ҫукчӗ, кайран пычӗҫ. Мӑн Явӑшран Макаров пурччӗ, Услапа Нурӑсран Абрамов. Вӑл вӑрҫӑ хыҫҫӑн халӑх судӗнче суд исполнителӗнче ӗҫлерӗ. Кивӗ Мӗлешрен Мӑньял Хапӑсран ачасем пурччӗ. Вӗсем 1926 ҫулхисемччӗ. Манран кайран вӑрҫа кайнӑ, терӗ Харитон Петрович. Вӑрҫӑра ҫуралнӑ туслӑх кайран та ҫирӗплӗхне ҫухатман, пӗр-пӗрин патне хӑнана ҫӳрени пирки каласа кӑтартрӗ ветеран. Демобилизаци саккунӗ тухсан киле ячӗҫ. Тӑван яла ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫитрӗм. Вокзалта кӗтсе лараттӑмччӗ. Хамӑр ялсем, Вӑрнара вӑрман калчи туянма пынӑскерсем, мана курчӗҫ те палласа илсе лартса килчӗҫ. Киле ҫитрӗм те... Атте вилнӗ. Анне, йӑмӑксем тӑрӑ ҫӗтӗк лараҫҫӗ. Салтакран пӑртак укҫа илсе килнӗччӗ. Юлташпа иксӗмӗр Чулхулана кайрӑмӑр. Унта 40 метр катан пир илсе килтӗм. Вара ҫав пиртен аннепе йӑмӑксем кӗпе ҫӗлесе тӑхӑнчӗҫ. Мӑн пичче вӑрҫӑран килсе кӗпе тӑхӑнтартрӗ, йӑмӑксем час-часах ҫапла каласа аса илеҫҫӗ, пӗлтерчӗ Харитон Петрович. Тӑван яла таврӑнсан Харитон Петров колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӗҫех ӑна бригадира суйланӑ, унтан ферма заведующине лартнӑ. Таҫта кайса ҫӳремен, хамӑр ялтах ӗҫлесе пурӑннӑ, тет вӑл. 1951 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Хамӑр ял хӗрачиехчӗ. Ҫак тӗле ҫитсен Харитон Петровичӑн сасси улшӑнчӗ, кӑмӑлӗ пусӑрӑнчӗ. Тӑватӑ ҫул каялла вилчӗ. Пӗчченех пурӑнатӑп халь. Мӑшӑрсӑр йывӑр. Ачасем килсех тӑраҫҫӗ-ха. Мускавра тӗпленнӗ хӗрӗм Ирина акӑ ман патрах ҫу каҫрӗ. Ыран-паян каялла каясшӑн. Вӗсем кайсан мӗнле пурӑнмалла-ши тесе кулянатӑп. Петровсем 66 ҫул пӗрле килӗштерсе пурӑннӑ, пилӗк ача ҫуратса ӳстернӗ, виҫӗ ывӑл тата икӗ хӗр. Вӗсем те кашниех ҫемьеллӗ, ача-пӑчаллӑ ӗнтӗ. Тӑван килтен ҫамрӑклах тухса кайса тӗрлӗ хулара тӗпленнӗ. Харитон Петровичӑн кӗҫӗн мӑнукӗсем те пур. Аттепе анне лайӑх пурӑнчӗҫ, нумай пурӑнчӗҫ, калаҫӑва хутшӑнчӗ Валентина хӗрӗ. Вӑл Шупашкарта пурӑнать. Анне ҫут тӗнчерен уйрӑлман пулсан пирӗншӗн те, аттешӗн те тата та лайӑхрахчӗ паллах. Вӗсем пӗр-пӗрне ҫур сӑмахран, куҫран куҫ пӑхсах ӑнланатчӗҫ, пӗр-пӗриншӗн тӗрекчӗ. Эсир Валентина Багадеровӑн «Хыпар» хаҫатра пичетленнӗ «Яппунсене пысӑк ҫухатусӑр ҫапса аркатрӑмӑр» материалне итлерӗр.